Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara ulôn tuan banmandum, nyoe ulôn tuan baca saboh narit maja urusan atau keureuja nyang hana sempurna. Miseue na lagée nyan nyang geupeugah dalam narit maja lé indatu geutanyoe, nyan hana sempurna. Miseue meunoe. Boh piek hana sagoe, taloe hana punca, peurahô hana pawang, prang tan panglima. Peurahô patah keumudoe, nanggroe maté raja, panah hana busu, geuneuku hana mata. Peukan hana keudée, gulée hana sira, manok hana siruweuen, ureuëng hana peutuwa. Peutoe gadôh gunci, titi meuneumat hana. Sué hana deungong, umong hana peunula, teungku gadôh kitab, utôh gadôh seunipat. Utôh hana seunipat, ureuëng tuha hana tungkat. Dapu hana nungkée, sigeumadée hana cidra, idang hana peunajoh, bungkôh hana punca. Blang hanjeuet padé, glé hanjeuet lada, krông hana asoe, putroe hana raja. Mon hana peue-palang, geulanggang hana juara. Laôt hana geulumbang, pawang hana mantra, pukat hana untông, krueng hana kuala. Inoe kheueh dari ulôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.